Fe wnes i raddio o Fangor gyda graff yn y Gymraeg yn ôl yn 1999 a mi ydw i erbyn hyn yn bennaeth cynorthwyol yn Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf yn Nghaerdydd. Fe wnes i wirioneddol fwynhau y cwrs gradd ym Mangor a cael dewis y darna hynny oedd yn o ddiddordeb i mi mewn gwirionedd. Pethau fatha Pedair Cainc y Mabinogi, y nofel yng Nghymru, wel, sgrifennu creadigol, o'n i'n mwynhau ymarfer sgrifennu, a mi o'n i hefyd yn mwynhau'r elfen sgriptio hefyd. Felly, dyna nath wneud i fi hefyd benderfynu aros ymlaen am Angor am flwyddyn arall i wneud MA mewn ysgrifennu creadigol. A beth swn i'n ddeud ydy sut mae radd wedi fy helpu o ran fy ngyrfa ydy'n amlwg mi oedd yn helpu achos athro Cymraeg ydw i wrth fy ngwaith bob dydd. Ond hefyd mae'n rhaid cyfleoedd i mi wneud pethau sy'n fwy creadigol fel cyfieithu llyfrau blant ac mi dwi yn cyfieithu dyddiadur dripsyn a chyfres Pepa hefyd. Felly, fyswn i'n annog pawb i fynd i Fangor i wneud ddilyn gradd yn y Gymraeg.